J'attends dans ma voiture, bien installée, caméra au point. Je suis à Ploufragan, banlieue de Saint-Brieuc. Les propriétaires du lieu m'avaient dit qu'un couple venait régulièrement entre 11h et midi manger les bourgeons d'un prunus. Le premier jour, rien, à part cette mésange charbonnière affairée à réaliser son toilettage. Elle ne m'a pas vue. Un peu plus tard, c'est un grimpero des jardins qui part à la recherche de nourriture. Une semaine plus tard, après une bonne demi-heure d'affût, j'aperçois enfin l'oiseau que je convoitais. C'est un beau mâle qui se distingue ainsi par sa coloration, variant du rose terne au rouge ponceau. Il mérite bien le nom populaire de pivoine. Il est coiffé de noir, a le dos gris cendré, les ailes et la queue noire, une grande tache blanche au croupion et le bas-ventre également blanc. La taille dépasse nettement celle du moineau, mais que leur silhouette lourde, aux formes pleines, fait paraître plus gros encore. Cette tête aplatie engoncée dans un gros cou, ce corps presque obèse qui se redresse, ces pattes courtes et cette queue carrée qui équilibre mal la forte carrure, n'est-ce pas l'allure confortable du bon gros placide et satisfait? Il passait pour un simple d'esprit chez les oiseleurs d'autrefois, qui profitaient de sa confiance et le faisaient tomber sans peine dans leur piège en l'appelant. De naturel pacifique et peu farouche, il montre aussi une sociabilité modérée. On le voit d'habitude par paires ou en petits groupes errants, rarement en troupes importantes. C'est un arboricole, presque toujours perché dans les branches, et de préférence vers leurs extrémités, où il arrive même à se suspendre comme les tarins, mais sans leur grâce. Il descend de temps en temps à terre, pour y picorer des graines ou pour boire. Niais, il saute assez lourdement et n'y reste guère. À l'essor, le carré blanc à la racine de la queue luit comme un signal, très visible sur le fond gris et noir des parties supérieures. En l'air, l'oiseau se déplace aisément, suivant une trajectoire onduleuse, et il crie volontiers. Voici sa femelle. Elle ne possède pas la gorge rouge du mâle, mais présente toutes les autres caractéristiques de son plumage. Sa gorge est plutôt de couleur chamois. Le bouvreuil résiste très bien au grand froid et à la neige, car il trouve presque toute sa nourriture sur les arbres et les buissons, sous forme de graines et de bourgeons. Les érables, le charme, les aulnes, les bouleaux, les frênes, les lilas le voient dès novembre vivre sur leurs semences, qu'il décortique avec son gros bec noir. Il recueille à terre celles des conifères, mélèzes et sapins surtout. C'est encore pour les graines et non pour la pulpe qu'il exploite les baies des sorbiers, alisiers, troènes, sureaux, cornouillers, argousiers et genévriers. De nombreuses plantes herbacées sont aussi mises à contribution. Pissenlit, armoise,
chénopodes, sénessons, renouées, orties. Au milieu de l'hiver, ils commencent à cisailler les bourgeons de quantité d'arbres, notamment dans les vergers, où les groupes de bouvreuils ébourgeonnent méthodiquement les pruniers, les abricotiers, les cerisiers. Sans oublier les cassis et autres arbustes. Là, ils causent des dégâts souvent importants, d'autant plus qu'on ne les chasse pas facilement. Quant aux chenilles et aux insectes, ils ne constituent qu'une part minime, voire nulle, de leur alimentation. Le bouvreuil est toujours discret, peu bruyant, souvent silencieux. Son chant même ne s'impose pas à l'oreille, sinon par sa singularité. Dans le haut d'un arbre, le mâle s'applique à égrener lentement quelques notes sifflées ou grinçantes, hautes et basses, longues et brèves, composant un motif qu'il répète pendant un moment d'une voix de fausset. Souvent, les sons flûtes disparaissent, et l'on dirait le cahotement rythmé et discordant d'une charrette mal graissée. Ces productions sont irrégulières, entre janvier et juillet, parfois encore en automne. La femelle chante aussi, faiblement, peu souvent, et plutôt quand elle est seule. Nous partons à Quintin, chez Pierre, un grand passionné d'oiseaux. Sa petite propriété s'appelle en breton la Maison des Oiseaux. Elle porte bien son nom. Nous retrouvons un autre couple de bouvreuils. Le bouvreuil aime se reproduire dans des lieux boisés, lui offrant des couverts assez denses à faible hauteur. Dans l'ouest de l'Europe, il niche volontiers dans les bois feuillus ou mixtes de plaine, dans les bocteaux, les jardins, les parcs, les vergers entourés de grosses haies, les cimetières. Ailleurs, il n'est plus nettement sylvicole, préférant de loin les conifères, à l'exception des pins, et les forêts de montagne, jusqu'à de hautes altitudes. Son arbre favori est l'épicéa. Il habite là, non pas tant les futaies uniformes que les peuplements variés coupés de clairières, où croissent des groupes de jeunes arbres touffus, il recherche aussi les plantations de résineux. La densité paraît très variable selon les localités et les années.